From this point, we'll not be struggling. We'll be just enjoying. Nature provide you everything here, even energy. Yeah, you can find from the nature if you believe in it. So this is it. This is life in the hills. Okay, thank you. Hello. We reached the second base camp, na? Not base camp, rest house. Rest house. Rest house. Yeah. New one. Yeah. Now we are going to have some fruits here. Yeah. Inside. Hi. Okay, we'll take rest here. How was the night? It was very cold here. You said sometimes you feel very hot and sometimes very cold. Yes, yes, yes. Jo jo, aung ju Burma boundary area la. 137. 138, Mount Sarmati. Mount Sarmati khaso 138 to. Kina, inya tu. Ketu ke chen ba tu ke. KG ke thro pana. KG thro pana lo. Chukyak ni kimi o, tu shodo. KG 15 pana lo. Are shi te, te phok te tsa ta la ba le te ma. Acha. Apin re bolang atsa ba to, au chuk re te ma meng te ba to are shi. Acha. Aji itu amar bhai sab loi kene bera tu hole mane bishi khushi pai ase. Bimar simar eku nai. Rasta te bi ki pai ase, aram para itu kotha kuri thaki, aro itu pani girile bi bishi khushi pai kena ama khan charjun tu bera ase. Itu nisina aro log pabo na nai kuri kene itu Isur logo bi aro bi nomorile mane next time te bi itu nisina log pabole TV te bele itu bi ekta khushi nam pura janai ase. Thank you, thank you. Okay. Ami la nam tu Mister Suseki ase. Aro eco tourism laga chairman ase, Thana Marte. Itu dustbin nimite kobole mon ase. Bottle misa misi na philabi. Aro mithai sithai laga, pantia laga sob tu ini rasta te misa misi na philabi. Kile mane itu tu hole mane, mati bi biya hobo, aro sabole bi bhal nai bili sob manu ahi kene hikai. Itu Mount Saramati tu hole sob karone ase. Itu karone aloi ma khan hole bi, aro Thanamar manu hole bi, ama khan na hikai kene nijor jane ase. Itu pura, itu sai kene apuna khan pura bi, para tak tu cholai dibi, nahole bhal pura ekta jaga te jama kuri kene cholai dile bhal hobo.